بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga maas tayo manghud ko agama Islam, bago ra kita niyo nagjaga simbolan sin Ramadan, habiyaon hang putag lima kasubangan na kita niyo. Insyaallah ta'ala, bangman murah-murahan madawhat tanyo in ulong iwan rida sin Allah ta'ala. Sarta pagsarang sukur ha amir sin kami, amir sin sabilal muhtadin, iwan sin amir sin Ma'had Sadiq al-Islami, amo in guru way nagbati laul, nagpalanyot sin agama Islam. Sarta hapanukuhi, hambok tayo manghudsin kami, biyanakan Haji Sadiq Salih, amin way pagbista, hapagtabarru sin arta niya, akarna sadya daw hatun in kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asawa biya mga maas tayo manghud na muhakama sin Allah, hadi ko pamatag in hambok guru sin kami, amo in dumihil kato tani muhadarah, tawakun ko in hambok guru sin kita niyo, guru sin Ma'had Sadiq al-Islami, amin mamasakato tani Quran, way nadukaing, dan kanal Ustadz Abdul Halim Bayan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. صدق الله. Jazakallahu khairan al-Ustadz Abdul Halim Bayan, magbasa Quran. Abiyaon, tawakun ko in guru tanyo amin dumihil kato tani muhadara haadlaw ini. Insiya nakapangadji ha University of Malaya, Malaysia. Iban mudir sin Ma'had Nuril Ihsan al-Islami. Sarta insini regular teacher sin Madaris program. Iban member sin Sabil al-Muhtadin Foundation and Incorporation. Way nadukaing din kan al-Ustadz Abdullah Sani Idlasan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لدينه القويم وبين لنا صراطه المستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبي الأمي وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يرجون تجارة لن تبور سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas dengan sempurna sanglit serta puji pemahasud si Maha Tinggi Allah. Lagi sempurna salawat iban salam hapang hu taniu junjungan Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Itukbal taniu in sa taud-taud pagsyukur pahadrat ilahi. Karena yari kita niu piabot niya palauman sin bulan mabarakat. Bulan mulia hipu sin karayawan daing hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ing inirang mga ni'mat sa laggo-laggo sin Allah subhanahu wa ta'ala pa ummat Islam. Pa mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala nag-iiman na mamarat saya sarta nag-aamal saleh. Mahuli in manusia pia panjarisin Allah subhanahu wa ta'ala aun tabi'iyan niya instinct atau kari asali unuin kari asali doon ha manusia in kari asali doon ha manusia in siya maglalawag Tuhan. Amoy ni in kari asalisin manusia maglawag Tuhan. In tanda niya bang in manusia di makakayunggong hapamanduk sin Allah subhanahu wa ta'ala makaharap in manusia magtuhan pauno-uno na piapanjari sabab amoy nin tabiat doon ha manusia. Hadum pag Isra wal Mi'raj sin Nabi tani Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hatat kala naghimatungan siya iban sin mahasot si Maha Tinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Nagfarman in Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala ya Muhammad u'allimuka bilisanil hal. Panduan takaw hinduan takaw in agisin Allah subhanahu wa ta'ala sin ilmu hal. Amunin ilmu al-firasat. Wa ma'na urujika ilayya arsaltuka ila an-nasi kaffa. Sarta in maksud sin pagsakat mo maripahadarat ko in agisin Allah subhanahu wa ta'ala karna in ikaw hiparata kau pakatan manusia. Syahidan
bilang saksi. Fasyahidu mutalibun bihaqiqati ma yashhadu bih. Na adapun in saksi yan, lialawag niya, tiutuntut niya, in hakikat sin piyagsaksian niya. Biasin sa umpama namung kita asyhadu an la ilaha illallah. In tiap-tiap namung sin kalima ini, hatat kala yaun in tabi'iyah halawm sin pangatayan niya, in siya maglalawag Tuhan, aun waktu piyag iinu-inu niya, bang hauno, in that wajibal wujud, amuin siyaksian niya, in katunggal, hawaktu kiabtang niya, in kalima asyahada. Sa pamontin hakikat sin manusia, in saksi, tuntutun niya, lawagun niya, in hakikat sin siyaksian niya. Na hakarna yan in agisin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadamikyan yan. Piya kita ku kaymo. In surga ku. Walidha fa'urika nari. Litushahida ma a'adadtu fiha li'a'dai. Hakarna yan piya kita ku kaymo innarka ku. Hasupaya mo kasaksian, hasupaya mo kaingatan, bang uno intiyatagamaku hamangakuntaraku. Wa urika jannati litushahida ma a'adadtu fiha li awliyai. Damikian piya kita ku kaymo in surgaku. Hasupaya mo kakitaan, kaingatan, bang uno intiyatagamaku hamanga kakasiku. Wa akshifu laka an jamali. Biyukisan ko kaymo in that wajibul wujud li ta'lama anni munazzahun anis syabih. Biyukisan ko kaymo in that wajibul wujud, hasupaya mo kasaksian in ako mahasot si daing haun sibu, daing haun umpama, daing haun sa banding. Na hatat kala in tabiat sin manusia, in siya maglalawag Tuhan, diha ini na ikhtilaf in ummat Islam, in mga ulama, hatungod sin paglawag Tuhan. Naon in pangasubo, ayn Allah, hariin in Allahu subhanahu wa ta'ala. Naparrak patutumpukan in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In muna tumpukan, amuna in tumpukan, in aqida nila, Allahu fis sama. In Allahu subhanahu wa ta'ala, yaun timampat haars hataas sin langit niya. Karena in dalil nila kialim palhalam sin Quran mahamul liya. Qawluhu ta'ala, Ar-Rahmanu 'ala al-arsi istawa. Sampai mi'nahan nila in kalimat istiwa ay istiqrar. Hati niya timampat in Allahu subhanahu wa ta'ala, doon haaras niya sa taas-taas. Demikian ayat farman sin Allahu subhanahu wa ta'ala.
Qauluhu ta'ala, "Aamintum man fis sama' ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur." Unutain agisin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalamat kamu. Nasalamat kamu. Ha Allah subhanahu wa ta'ala. In kawasan niya. In gaus niya. Biyasin taasin langit. Na. In mga sila hatumpukan niya miyaanahan nila in ayat ini. Uno, nasalamat na kamu. Daing hatuhan amuin yaon hataasin langit. Hati niya, miyaanahan nila in Allah subhanahu wa ta'ala yaon hataasin langit. Damikian piyag dalil. Daing ayat sutsi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ta'arujul malaikatu war-ruh ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sumakat madto kaniya in ka malaikatan iban sin roh. In agisim mga mufassirun, in roh ayat ini Jibril alaihi salam. Sumakat madtu pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala in ka malaikatan. Iban sin roh amuna in Jibril alaihi salam. Halawm sin hang kaadlaw. In kadar lugay niya. Kay man nga ibu tahun. Hati niya bang patahunan ta. Patahunan dunya. Kay man nga ibu tahun. In hang kaadlaw akhirat. Na sumakat madto pahadarat niya. Walhasil in agisin tumpukan ini in Allah subhanahu wa ta'ala yaun timampat hataas sin ars niya. Damikian daing hadith sahih kabtangan sin Nabi tani Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min as-sahabah bijariyatin yuridu ay yu'tiqaha. Di matong inhambuk usog ding mga sahabat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam madto pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarta sin hambuok bata ipon babae amo insung niya mahardikaon. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم يا سبوس الرسول صلى الله عليه وسلم إن بطأ بوائين أين الله هارئين إن الله سبحانه وتعالى قالت في السماء إن أغسم بطأ إيبون إني يدو هتاس سلangit. Waqal wa man ana sarta in agis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam siyog patan niya ang kabtangan ni siyo ako. Qalat anta Rasulullah. In agisin bata yaon ikaw indaak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Qal i'tiqha fa innaha mu'minatun. In agisin Rasul sallallahu alaihi wasallam mahardika ain bata ini karena in siya beriman. Amo ini in dalil sin tumpukan panagnaan sin way pagduaruan nila in Allah subhanahu wa ta'ala yaon miumutang timampat hataas sin ars niya. Damikian inhi karua tumpukan. Amo na in tumpukan in aqida nila in Allah subhanahu wa ta'ala Allahu mawjudun
fi kulli makan. In Allah subhanahu wa ta'ala, yan hakatan tempat. Nasakop niya yung katan tempat. Hati niya, wayroon taas, wayroon baba, way unahan, way ulihan, malaingkan ingkatan yan, nasakop sin zat, sin Allah subhanahu wa ta'ala. In dalil niya, farman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu ta'ala, fa'aynama tuwallu fathamma wajhullah. Mi'anahan nila wajhullah, zat sin Allah subhanahu wa ta'ala, ay pakain niyo hibanghad in pamayhuan niyo, yan doon in zat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Sarta niyo in Allah subhanahu wa ta'ala, hariin kamu. Wahya kalimatul haqiqah. Ingkab tangan ini hakikat siya. La kinayatan wala majaz. Bukon siya kiyas atau paandig. Sumagawa sa mata-mata in Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu ma'a kulli ahadin wa ma'a kulli shay fi kulli waqtin wa makan. In Allah subhanahu wa ta'ala sarta sin tiap-tiap hangkatao. Sarta sin tiap-tiap uno-uno hakatan waktu iban hakatan tempat. Sabda sin Nabi tani Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akmalul mar'i imanan an ya'lama anna Allah ma'ahu haitsu kan. Sa sampurna na pamarat saya sinhambuok tao, sinhambuok manusia, amuin kaingatan niya in Allah subhanahu wa ta'ala, sarta niya hakatan kahalan. Hariin siya. Daing mga sa sampurna pamarat saya. Apabila napasti natanto sin ipon in Allah subhanahu wa ta'ala, sarta niya hariin siya. So amoy ni indalil sintumpukan hikarwa. Intumpukan hikatu amo na in pagtawakun Allahu mawjudun bila makan. In kaun sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon tempat niya. Wala nasakop sin tempat. Wala nasakop sin masa. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay. Way umpama niya, way sabanding niya, way sibu niya. Daing hakatan tiapan jari niya. In Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad. Demikian in maksud niya, wayroon sibu sabanding in Allah subhanahu wa ta'ala, hang sulag deng hapiapan jari niya. Walillahil mathalul a'la. Allah subhanahu wa ta'ala in nagtatagda po sin kasifat-sifatan sa taas-taas. Di hikapang hinibo, iban di hikapang umpama in Allah subhanahu wa ta'ala, pauno-uno piapan jari niya. In Ali radiyallahu anhu, hambuk masa na asubo siya. In pangasubo kaniya, su'ila Aliyun karramallahu wajhah. Faqila lahu, ayna Allah?
In agi kaniya sin nga subuh hariin in Allah subhanahu wa ta'ala. Qal in agi sinali aina sualun 'anil makan. In aina yan pangasubuh tungod tempat. Kana Allah la makana la. In kaon sinallahu subhanahu wa ta'ala haazali wa iruun pay nang sulag uno-uno. Tunggal siya. Wa iruun tempat niya. Wa huwa al-an ala ma alayhi kan. Na in Allah subhanahu wa ta'ala habihayaun wala da napindah daing hakaazali niya, wala da siya nasakop sin tempat iban masa. Wala nasakop sin tempat iban masa. Wa qala aidan inna Allah khalaqal arsa izharan liqudratihi la makanan lidhatih. Bunnal tuud in Allah subhanahu wa ta'ala in agisin Ali radhiyallahu an. Tiapan jari niya in ars karena pagpatarang niya sin gaus kawasan niya. Wala niya tiapan jari paghulaan sin zat niya. Na inhi katutumpukan amo na intumpukan sin ahlus sunnah wal jamaah. Karena in Imam Syafi'i nagkabtangan, qala al-Imam Syafi'i rahimahullah, i'lamu anna al-bari' azza wa jalla la makana lah. In agi sin Imam Syafi'i, ingatan niyo, bunnal tuod, in Tuhan nagpapanjari, amuin mahatinggi, wayroon tempat niya. Way siya nasakop sin tempat. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kana Allahu ahad, wa lam yakun ma'ahu shay, wa huwa al-an ala ma alayhi kan. Inagis ni Rasul sallallahu alayhi wa sallam, in kaun sin Allah subhanahu wa ta'ala hazali, hakaawal tunggal isa-isa niya. Wairuun sarta niya hang sulag uno-uno. Lam yazalillahu mawjudan, tatap ingkaun sin Allahu subhanahu wa ta'ala fil azal, haazali. Wairuun sarta niya hang sulag uno-uno. Laysa ma'ahu ghairu. Wairuun sarta niya hang sulag uno-uno. Wairuun in ars, wairuun in kursi, wairuun in lah, wairuun in malaikat, wairuun in jin, wairuun in manusia, wairuun hang sulag uno-uno. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala di humajat pahambuok deng hapiapan jari niya. Na in tumpukan hikatu, tumpukan sin Abul Hasan al-Ash'ari, hakap tangan niya inna Allah la makana lah, bunnal tuudin Allah subhanahu wa ta'ala wayruun tempat niya. Way siya nasako pasin tempat. Sumagaw nagsabda in Rasul sallallahu alayhi wa sallam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah tajaba an ahli as-sama kama ihtajaba an ahli al-ard. Bunnal tuudin Allah subhanahu wa ta'ala
Kaya tatampanan daing hama nga sila naghuhula hataas sin langit. Diya day sab sing katampan daing hama nga sila naghuhula habaw sing gumi. Manu si Ajin binata. Wa anna ahla mala'il a'la la yatlubunahu kama tatlubunahu antum. Misan pa in malaikat sa taas-taas, mga malaikat mukarrabin, naglalawag na sila ha Allah subhanahu wa ta'ala, biasin kapag lawag niya. Intanda niya in Jibril alayhi salam. In Jibril alayhi salam hadum sin Isra wal Mi'raj. Di magpakman sila madto pahijab panagnaan. Timimpuad na nagbalik in Jibril alayhi salam in agis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, ya Jibril, ila ain? Ya Jibril, pakainaka. Qala ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wairuun daing kamu kamalaikatan in agis in Jibril alayhi salam. Malaingkan aun tempat niya tertentu. Wa hadha muntahal khalaik. In tempat ini tempat tubtuban singkatan japan jari. In tajawaztuhu lah taraktu bin nur. Bang aku laung sin Jibril alaihi salam sumungpa tantu maangpud aku sin sahaya. Jibril alaihi salam di na makasungsong na wa anna ahla mala'il a'la la yatlubunahu kama tatlubunahu antum. Bangin manusia naglalawag Tuhan bihad turaysab in kamalaikatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na in hakikat niya fa innahu ma halla fi shay. Sabun naltuudin Allah subhanahu wa ta'ala wala timampat hang sulag uno-uno karena dihumajat tempat in Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala wairuun jihad, wairuun direction niya. Kung makawa may ta kita long dimang kita dumua ang katuntay 5 tamad to pataas. Sabab inyaon pagtawahun siya qiblatud du'a. Amu yaun in qiblat sin pangin dua fa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na in yaun daing hamanga adab sin pagdua iban daing hamanga sabab sin hikatayma sin dua. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi ay yaruddahuma sifra khaibi. Sabun nal tuud in Tuhan niyo Tuhan baing lumanon sarta maha pamurah. Maluman siya haipon ni apabila ang katun in 5 magpuhon mangayo mangindua fa Allah subhanahu wa ta'ala amin hikababa magbalik sin ipon in 5 niya way kauno-uno iban halaw kalugayan. Nahangkan kita magangkat sin 5 sabab inyaon in langit amuyaon in pagtawakon qiblatud du'a. Amuyaon in qiblat sin pangindua tuju fa Allah subhanahu wa ta'ala. Nauno in pamandang sintumpukan hikatu hatungod farman si Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa. Sabab Jahmiyah daing Mu'tazilah ini i'tiqad nila in Allah subhanahu wa ta'ala ya nakatantampan na ampain agi si Rasul sallallahu alaihi wasallam fa innahu ma halla fi syai'in bunnal to din Allah subhanahu wa ta'ala wala siya timampat hang sulag uno-uno wa ma ghaba an syai'
sumakawa wala isab siya na lanyap daing hatiap-tiap uno-uno. Na initikad ikarwa, initikad nila in Allah subhanahu wa ta'ala yan nakatan tampat malano malumi gat sin Allah subhanahu wa ta'ala kaya lalangkapan ingkatan tampat in tiap-tiap hangkata iban tiap-tiap uno-uno. Amoy itikad ikarwa, itikad sin Jahmiyah daing hatumpukan sin Mu'tazilah bihad turay sabin mga sila Nasrani sabab hakabtangan nila God is everywhere in Tuhan yan nakatan tempat haun-haun hati niya nagsibo iniitikad nila in tumpukan panagnaan dahil mga musyabbih hati niya in Allah subhanahu wa ta'ala yadto timampat paars niya ataas sin langit uning pamandang sin tumpukan sin ahlus sunnah wal jamaah hatungod sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu ala al-arsh istawa karena in tumpukan hikarwa in ta'wil nila sin kalimat istiwa ay istila istawla pagparinta inilang sin mga ulama ahlus sunnah dahil nga mga ta'wil batil di asin kabtangan qad istawa basharun bil Iraq ala ghairi sayfin wa damin mihraq hati niya in istiwa hakabtangan niya limingkod in hambuok tao hahula Iraq wala nag-usal puddang sanjata iwan wala nag-asag dugo uno lang ni maksud sin paglingkod yaon ay pagparinta niya anahan nila in kalimat hati niya istiwa ay istila pagparinta sin Allah subhanahu wa ta'ala dito haars niya sumagawa inagisin ahlus sunnah wal jamaah in ta'wil ini ta'wil batil karena wayroon daing ha mga ulama in nakabaak makna sin kalimat istawla bat amuin makna sin kalimat istawa na una yung pamandang sin ulama ahlus sunnah in panapsir ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu ala al-arsh istawa in istawa ay ala wartafa ulungun wartifa hati niya panayimbabaw sin Allah subhanahu wa ta'ala karena nagsabdain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daing kan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam بين السماء الدنيا والتي تليها 500 عام وبين كل سماء 500 عام وبين السماء السابعة والكرسي والماء 500 عام والعرش فوق الماء والله فوق العرش لا يخفى عليه شيء من أعمالكم ulang labi nagis Rasul sallallahu alaihi wasallam antara sin langit dunya iwan sin langit sumuno kaniya bang luparon sin kamalaikatan sin Allah subhanahu wa ta'ala 500 tahun antara sin tiap-tiap langit
500 tahun bang luparun sin kamalaikatan. Haantara sin langit hikapito, madto pa kursi iwan sin tubig, amin tubig yaun hababa sin ars, 500 tahun. Ada po in ars, yaun hababaw sin tubig, wallahu fawqal ars. Sartain Allah subhanahu wa ta'ala, nananaim babaw ha ars niya, bukun siya timampat doon. Sabab in fawqiyya pagtawakon, la fawqiyatul jiha. Bukun panaim babaw niya ha tampat. Biasin kabiyak sa hantain taas, narapit madto, pataas. Lapit palangit. Sumagawa fawqiyatul kahar. Panaim babaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasifat pangdaog niya, hakawasan niya, hakaus niya, hakamahatinggihan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukun fawqiyatul jihad. Karni Allah subhanahu wa ta'ala wayruun jihad doon kaniya. Sabab bang in Allah subhanahu wa ta'ala nasakop siya sin tempat, nasakop siya sin jihad, sin direction, wayruun piagbiddaan niya, iwan sin piapanjarin niya. Demikian unoin pamandang sin ulama ahlus sunnah hatungod sin farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sabab intum bukan sin Jahmiyah daing ini perkasin Mu'tazilah, in pamandang nila, in pagtawakon panartai sin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'iyatullah, in ini panartai sin Allah subhanahu wa ta'ala sin zat niya. Hariin ini pun sarta niya in zat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena in zat sin Allah subhanahu wa ta'ala, yaun hakatan tampat. Naunin panartai sin Allah subhanahu wa ta'ala. In ma'iyatullah pagtawakon na bahagi siya nagdua. Yang kasi mo ilapis may. In muna amuna in pagtawakon ma'iyatul am, panartai sin Allah subhanahu wa ta'ala saplag pakatan piapanjari niya. Ma'iyatul am bil ilm wal ihatat wal qudrah, panartai sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ilmu niya, sin panghati niya, iban sin kawasan niya doon hapiapanjari niya. Wayroon makatapok ang sulag uno-uno daing sifat ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, karena kiasartaan sin sifat ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan piapanjari niya. Hangkan daing hasarayaw-rayaw pag-iman, sa sampurna pag-iman, biasin hadis nasabot takaina, amunain manusia kaingatan niya in Allah subhanahu wa ta'ala, sarta niya hariin siya. Inyaon bukun zat sin Allah subhanahu wa ta'ala, sumagawa sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bil qudrah, demikian kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasasakop kita sin kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Intanda niya misanin pilaw sin matatay ni di ta kapagbayaan. Insud gwa sin napas tari ta kapagbayaan. In karo bang dumatong kato di ta kapagbayaan. Wayruun gaustahang sulag uno-uno, karna in kudrata halawm sin pagbaya, kudrat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na inhika dua jenisan sin ma'iyah. Ma'iyatullah amuna in khasah, hati niya tartanto, panarta isin Allah subhanahu wa ta'ala tartanto, ha mga ipon niya ibadihil mu'minin, ha mga ipon niya na mamarat saya, ha mga sila sabirin, ha mga sila mutawakkilin, ha mga sila muttaqin, unin panarta isin Allah subhanahu wa ta'ala bil magfirati war rahmah, kaampunan iban rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala,
bukun zat sin Tuhan Rabbul Alamin. Dia sin sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idza dzakarani. Yan ako'y nagisin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Angan-angan, hahuna-huna sinipon. Sarta niya ako ma'iya idza dzakarani, apabila siya timumtum tako. Na in ma'iya rin di sin Allah subhanahu wa ta'ala, in ta'u magdidikir pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta niya in kaampunan iban rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli tumubtob na jaridto, murah-murahan, mahinang padduman hakabuhi sin ako, lapayin kamo, in nasihat haupo-haupo, sarta patattapun sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kaampunan iban rahmat niya, hatiap-tiap ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, nagsasabot sin kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sarta demikian murah-murahan salamatun kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil nga ta'ud atawa waba amuin piaratong sin Allah subhanahu wa ta'ala, tutukasan ang mga bariman atawa bilang lasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Baong kaptangan na mo limipay, ingat to dahil kalamahan sin panghati sin tay manghudniyo, karna in tay manghudniyo kulang kabus ilmu iwan panghati sumakawa hangad hulat at tawfiq sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maba'ad wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullah, wallahu a'lam wa a'lam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan al-Ustaz Abdullah Sani Idlasan. Selingkat-lingkat nasihat atau kampatumtum mangan murah-murahan biag barakat sin Allah Ta'ala in nasihat kato tan sing guru nato. Sababiat mga maas tayo manghud na mahaka masin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawakon ko in guru sin kami amin manambuli sarta mangindo akato tanyo. Guru minsan pabiya din in kabisi masi-masira miyumuna in paghaddam haaga masin Allah Ta'ala, tawakon ko yung guro na mukalasahan way na dugaing den kang katuan al-Ustaz Hajaraji Guru Bata Tapsi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puas sing kapuji iban pananglit tuju pa Allahu subhanahu wa ta'ala, sarta sin salawat panabinatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam iban salam, lapay na ima kasahabatan niya mulya iban sin mga ahli kalwarga niya, mga kiulungan sin Allahu subhanahu wa ta'ala, habarakat sin bulan Ramadan, iban habarakat sin pagpuasa, halaw man sin bulan Ramadan, nakarilkato tanyo inguro tanyo mulya, biya na kan al-Ustaz Abdullah Sani Idlasan, sin nasihat sa lingkat-lingkat, bang timakdil naglurop, na di magpak kita nubihan pakalawman amasayad to mga kiulungan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaya kisa si mga sila magkikisa pandikal, aon hambuok tao naglawag Tuhan. Ubos siya bihan piyagimba, ampana siya bihan piyahigad. Hatat kala insiya, si mampay
pahigad, daplakan, pahigad tibilan, tumagha aun timunga, o ista, dakula, sarta simuara, biya sin suara tayo ni, dahin hakahandak ibang pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imong sit siya na nga subuha tao ini, long nga pakain ka, long na maglawag ako Tuhan. Na imasuwi sabin tao ini. Nga may sab ko long istalong at timunga, naglawag ako long nga dagat. Hati niya inista naglawag dagat, sinya unsiya halom sin dagat. Nahangkad da inhambuk pandikal, philosophers in Indonesia. Hi Maulana Hamzah Pansuri. Sabihin hula niya deng Pansur Indonesia. In agi niya, saya berangkat bernaik haji ke Makkah. Timulak aku lo nga naghaji tujuh pa Makkah. Mencari Tuhan di dalam Ka'bah. Maglawag Tuhan lo alam sing Ka'bah. Sabing Ka'bah yabihan, ngiyanan siya, Baitullah. Hati niya dua kalimat. Baitun, bay. Allah. Hati niya bay sin Allah. Na tiap-tiap bay sin Allah, in Allah yun halaw. Isa ka ula-ula. Mencari Tuhan di dalam Ka'bah. Maksud na tibulak naghaji pa Makkah, maglawag Tuhan alam sin Ka'bah. Badan saya bersusah payah. Imbaran ko lang nga naluog sadya. Saya katamu dengan dia di Indonesia. Pag tukaw-tukaw to ilong nga bihan, nagbak kami long iban siya, dito ralong ihawla ko ha Indonesia. Na inagi sin philosopher sin lupa suwong. Lawagon mo pakain, tampat hariin diin. Intuhan lain-lain, doon ang pahari. Lawagon mo pakain, intuhan biyan hariin diin. Intuhan lain natin, intuhan bidda din nga katampi panjari, doon, ikatuglam, ang pahariin. Di na isab. Na, sumakawa mga kamuliran, puwas si mga kamaasan, sab na labi mapandirin ka ako. Sa mga kamuliran, mga kaanakan. In ikay sala, sud pa ilaha, bang marayaw kara, dumagpak pa illallah, la katibuukan, lapal kahambuukan, bang atay katamakan, Allah di kabakan. Mga kiulungan, sina Allahu subhanahu wa ta'ala. Ini ay nakaw magpalayo sa ingataba imbaran mo. Mayta bang aun sakit dumatong pabaran sibu da papais paunod padugo pabukog matto kita maghuro-hurubihan paklinik. Sabab magpakita ha doktor bang uno yung sakit. Hasupaya kapriskayaran ubat. Atas kita niyo gumasto. Sa mayta bang iman masakit halom simpigi jantung. Di kita niyo bihan. Matto pa mga doktor amu impakar makaingat sin sakit yaw. Mayta tanyo bihan di ipa-check up. Bang nasakit in iman halom simpigi jantung. Sabab mga kiulungan sin Allahu Ta'ala, hasabab sin pag-iman, amunaon inhi kasampay. Sin panauhid iban sin ma'rifat, tuju fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na impangatayan na bahagi nagtu. Ikaisa pangatayan na sasakit. Na tiap-tiap na sasakit, dua rin tukuran. Bang di mabuhi, mapatay. Bang umuli, mabuhi. Na bang di umuli, mapatay.
Hikaruan niya biyan namang miyatay na kalbon mayit. Hati ang pangatayan niya matay. Di na tuod siya biya matabali. Di na mabaya tumayma pang Hindu. Di na mabaya dumungog pang Hindu. Di na mabaya umatod hamang nga sila biya mag-Hindu. Maong pagkabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Rasul niya. Na bang siya umuli, hati na yung ibang kalbon salim. Yung pangatayan, salamat. Nahasabab yan to, isi yung mga doktor. Nabiyan na mga kanda Ustad Abdullah Sani Idlasan. Sila yung mga doktor. Sin sakit hapag iman halom simbigi janto. Yung mga ulama. Maun kita niyo kanila. Adapun impadduman, dumulan nila, hipaglawag unuin ubat, matadjam, hikaubat sin sakit, nasabot. Amo na yung kitab Al-Quran. Kanina yun, hudal linnas. In Quran. Demikian hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hambuok din ha mga ubat. Sim mga sakit, sim pag-iman habigi jantung. Amo na impagjikir tuju pa Allahu subhanahu wa ta'ala. In kalimat jikir bang hadila sabot hangan sin Allah. Bang kimugdan paatay tumtum pajat tunggal sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Naon riwayat ding ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tungod paamin ubat sim pangatayan. Hati niya, inna likulli syai'in sakala. Sabunar to lang doon hatiap-tiap uno-uno, awon hipagkukuskus niya, awon hipaglalano niya, awon hipaglulukop niya. O sakalatul qalbi dikrullah, adapun lo nga biyan hinipaglalano. Ipagbabakita simpangatayan, ubat simpangatayan, amo na impagjikir, tuju fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabang impangatayan na sa sakit, insiyabihan, kalilibunan, di makatumtum tuju fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Minsan makatumtum sumagawa, magdagbit siya dyan. Biad di na bang siya mapatay na, di natuod siya makatumtum sa lama-lama. Sumaga bang insya umuli, mahinang siya kalbun salim, insya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikaw na imano siya, salamat. Dahin haka siksa iwan murka sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dunya, iwan akhirat. Sabab mga kiulungan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Intao, magjijikir, magsasabot, magtutumtum tuju fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Insa ka ula-ula, in Allahu subhanahu wa ta'ala. Yan halom sim pangatayan nila. Ay man isa basawa, masaim panay mani. Kandi magnasihat tini, imagpuka si mga pangadya ini, amoy ganta, magtupiwan sinamuin. Darajat, simpanghati, simano siya. Minsan pabiyato ang tahopahu kabtangan, bang di mapasawa marayaw, di matay marayaw. Minsan sibuk-sibuk tanyo bihan nagdurungog. Kanya-kanya yung panayma. Bang ingkab tangan nung yabihan na, intao magjijikir, magtutumtum tudyo fa Allahu ta'ala. Insa ka Allah, in Allah yung halap sin atay niya. Wala doon in Allah talab sin atay mo timampat. Sumagawa. Paluakan yung panghati niyo. So, pamasamin. Bihan yung pangatayan. Bang insamin, paalo po mo pasuka, insa ka ulalin suka, yato halab sin samin. Kaya paman niyo, biya dahat to yung pangatayan. Sawasa. Wayroon sakit niya. Impangatayan, way sakit niya. Impangatayan niyan, tap-tap nanunumtum tuju fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mustak indaghal niya, sa hingga dumaran, hikalagtik sindila niya. Doon hakabtangan, la ilaha illallah. Na,
intao magjijikir, indila. Hangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dagan deng hajikir, deng hatumtum sin pangatayannya. Tujuh pajat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yung pangatayan sa pantun sa amin. Bang impangatayan nanonumtum tujuh fa Allah subhanahu wa ta'ala. Beresin sa amin. Hati na insami ni malo pasuka. Insa ka lalin suka. Yaon halam sin sa amin. Bang kau nanumtum tujuh fa Allah. Insa ka ula-ula. In Allah subhanahu wa ta'ala. Yan halam sin atay mo. Na ikaw na insa suuk-suuk manusia. Tujuh fa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga jamaah berhormat. Lagi eri halaman simbolar Ramadan. Pataurun taniyo. Impagjikir. Impanumtum tujuh fa Allah subhanahu wa ta'ala. Biya na si magbasa Quran. Biya na sin magtasbih, magjikir, magduaah, magruku sujud, maghinang singkatang karayawan. Inyan banghakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Jikir sin ikaw iwan ako. Tujuh fa Allah subhanahu wa ta'ala. Nari nga sabab yato murah-murahan. Mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Innasihat si mga kaguruhan tanyo rendi. Labi aula na to innasihat sin guru tanyo dakola Ustad Abdullah Sani. Idlasan. Timamat sin pangaji niya sa taas-taas. Dito ha Malaysia. Bang mampya pagmumpaat. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kato tanyo. Dunya iban akhirat. Iban insa lingkat-lingkat pagkaon. Mga kiulungan sin Allah ta'ala na bang yaw ni manok, yaw ni habin sapi. Na, yaw ni sabihan inista. Na labi apdali o mga sayul, na biya da basingkuan, Tuan Abdullah Sani, biya da simbaloy. Bang long tahamukin war na niya bihan, na biya kulang di sabi manis niya. Imalingkat to, biya namun palang siya. Hati yaw ni gadong, yaw ni impula, yaw ni ingkalas, yaw ni talok, yaw ni bilo, hati niya magsusung imanis niya. Naday nga sabab yato mga kiulungan sin Allah. Taabitun taniyo mga kaguruhan taniyo mukhlis. Mari pa majelis taniyo. Hasupaya malingkat taniyo aturun. Im mga nasihat. Day na madsadik. Al-Islami sabil al-muhtadin. Iban jinis-jinis innanam niya. Na hasabab sintibot si mga ulama tanyo dimil nasihat kato tanyo. Ando impangatayan tanyo kaulian. Mahinang siyabihan. Kalbud salim. Pangatayan salamat. Pangatayan sawasa. Jian-jian sin Allah subhanahu wa ta'ala. In pangatayan sawasa. In pangatayan salamat deng hajingki. Deng hautub-utub. Salamat deng hatumbi. Deng haiku-iku. Deng hatuhuma. Deng hatakabul. Deng haria. Deng hasumaah. Deng haujub. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Hati niya haadlaw kiamat. Di na makarhil kamumpaatan impangalta iban simpanubo. Malingkan hamurakuman imakarhil kamumpaatan hisiu-siu indumatong pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdara simpangatayan salamat, nagdara simpangatayan sawasa, salamat ding uno, salamat ding hakatan. Hinang sala, impagbasa ang pangatayan salamat. Biya simpangatayan niyo. Di tumubo injingki, di tumubo inigil, iniku-iku, in utub-utub, in tuhuma, di tumubo, in riya, di tumubo, in sumaa, in ujub, in takabur, in pagbansag, in pag-abbo, sumagawa, in tumubo doon, amuna in iman, in yakin, in syukur, in sabar, in taqwa, in tawakkal, in ikhlas. Amun ni mga sifat sarayaw-rayaw bang tumubo na halong pangatayan sin ako iban ikaw way na sakit
na impangataya mo yang kalbun salim. Ikaw indahong magbaksin Allah subhanahu wa ta'ala sebab amuraya tu'y magmumpaan. Hadarat sintuhan na to. Maha suci, maha tinggi Allah na murah-murahan abarakat simbulan Ramadan iban simpagpuasa tanyo halaman simbulan Ramadan na bangman na dawat na to. In rahmat, ulung, kasih, keampunan iban karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala magbalik in program tanyo hadlaw kunsum insya Allah subhanahu wa ta'ala wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya kau temang tum-tuma in masa tahadunnya karuh kau ampa intula kuntah pula malayu pagsadya kau amal hinangun luto daran kau paghadir pamajlis ini ia kau umat sin nabi inda akan amal bang kau di magparuli magsusun amahuli magsusun bang amal wairu bang Allah di magampun hanar kasih saun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.